Grace ydw fi, ges i fy ngeni yn Lerpwl, ond symudodd fy nhaelu i Gaerdydd pan o'n i'n ifanc iawn. Dwi'n hoffi mynd i weld bandiau yn y dre, dwi'n hoffi mynd i clwb a llefydd fel na. Dwi'n hoffi rock neu indie, dwi'n canu'r ffidl yn stael gwerin, felly dwi'n hoffi music fel na, ond hefyd dwi'n hoffi pethau fwy drwm hefyd. Yn yr ysgol, doedd dim diddordeb gyda fi o gwbl, a hefyd gyda fy ffrindiau, does neb yn siarad Cymraeg, does dim unrhyw un cael diddordeb yn dysgu Cymraeg neu siarad Cymraeg neu unrhyw beth fel na. O'n i'n gwybod am Cymraeg, ond nes i ddim clywed Cymraeg tu allan y dosbarth. Ar pryd, nes i teimlo fel Cymraeg ydy rhywbeth i bobl eraill, achos does neb yn fy nhaelu yn siarad Cymraeg. Ar ôl i fi adael ysgol, es i Loegr i brifysgol, wedyn des i nôl i Gymru, nes i ddechrau swydd, ac yn y swydd roedd llawer o bobl sy'n siarad Cymraeg o'r gwmpas fi yng Nghaerdydd. Ac nes i teimlo fel, beth sy'n digwydd yma? Roedd yn wahanol. Ar ôl i fi weld pobl siarad bob dydd, nes i ddechrau teimlo fel, dwi eisiau gwybod beth sy'n digwydd, dwi eisiau cymryd rhan. Dwi'n cofio cwbl o weithiau o'n i'n allan gyda ffrindiau o gwaith, a roedd pwynt yn y nos lle mae pawb yn siarad Cymraeg, fi oedd yr unig person sydd ddim yn siarad Cymraeg. Dwi'n cofio teimlo fel, dwi'n colli allan yma. O'n i'n lwcus iawn achos trwy fy swydd ges i wersi am ddim, felly roedd hwn yn wych. A hefyd, yr amser i wneud y wersi, achos dyna'r peth, really, mae'n cymryd lot o amser i ddysgu iaith. Ar ôl i fi ddechrau, roedd pawb yn really helpu fi a cefnogi fi, a roedd hwb i fi i ymarfer, ac wedyn nes i ddechrau siarad tipyn bach bob dydd. Dwi wedi gwneud lot o ffrindiau newydd trwy dysgu Cymraeg. Dwi wedi mynd i weld lot o bandiau sy'n canu yn Gymraeg. Nawr dwi'n teimlo fel bywyd music wedi agor i fi. Mae dysgu Cymraeg wedi newid sut dwi'n meddwl am lot o bethau yn y gwaith, tu allan gwaith. Achos nawr dwi'n gallu gweld pethau o persbectif gwahanol.